Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Milliy qayğılar programması. Ürmetli vetandaşlar, din, ömür tarzı olıp, halqımıznıñ yaşayışında büyük ve emiyetli yer tutmaqtadır. Bu aqta defalarca laf yürsetmek mümkün. Şu sebepten bugünki programmamıznıñ musafiri, Kebir caminiñ imamı Edem oca Lümanovdır. Edem oca, studiyamızğa hoş keldiñiz. Sağ oluñız, Alla razı olsun. Cümlemizden razı olsun. Edem oca, başta bir qısqadan siziñ dinge ketirgen sebep aqqında. Şükürler olsun, musulman qorantasında doğdıq, birinciden. Ecdatlarımızda bir damar bar, deyik böyle. Anam tarafından qarbabam imam edi. Emce qarbabam Abdulvait Sahtara degen adam Buyurıñız, dua kitapçıqnı yazğan adam menim qarbabamdır. Olarnıñ babası da, meselâ, Üskütün imamı edi zamanında. Doquzıncı sınıfnı bitirgenden soñ mektepte Qalay medresesine kirdim. Yani bizler bugünki künlerge keldik, bu yoldamız, şükürler olsun. Yani qısqadan eger aytılacaq olsa, bu şekilde yani. Sizde bayağı sebep bar eken. Bar. Bu İşnen oğraşmaq içün, kerçekten de bu Alladan berilgen bir qısmettir. İnşallah, elbette, biz onı emanet olıp köremiz, çünki ecdatlarımızın bu yolda olmasını birevi devam ettirmesi kerektir. Onıñ içün bizler boynumızğa bu vazifeni aldıq. İnşallah, olarnıñ betlerini qızartmamız. İnşallah, muradlarıñızğa da irişmekler qısmet olsun. Sağ oluñız, Alla razı olsun. Edem oca, mına mubarek üç aylar başlandı. Hayırlı olsun epimizge, mümin-i müslüman cemaatına. Bizim Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve selâm, cuma aqşamı ve bazar ertesi künleri oraza tutmaqnı tevsiye etken edi. Ne sebepten tamam mına bu eki kün içine? Allahu Taalânıñ Quran-ı Kerimde aytqan bir aqiqatı bar, bir ayet kerimesinde Allahu Taalâ buyura, Allah'ın qatında aylarnıñ sayısı on ekidir. Bularnıñ dörtü aram aylardır. Yani bu aylarda eskiden arap qabileleri bir-birinnen talaşa ediler, bir-birini öldüre ediler ve qavğa-şamata içinde ediler. Mına bu aylarda olar tına ediler. Sıñır bar edi. Yani ahlâqiy ceetten, yani cail araplarnıñ devrinde bile böyle bir vaqıt, müddet tanıla edi. Yani Recep ayı da bu dört aram aylardan birisidir. Yani içinde qavğa, şamata ve işte günah, er ceetten Yaramaylıqlardan uzaqlaşmaq içün bir aydır. Yani Recep ayı da bu dört aylardan birisidir. İslâm tarihinde de birinci vaqıtlarda bu devam etkendir. Tek Recep ayında veya üç aylarda bizler orazanı tutmaymız. Er daim bazar ertesi ve cuma aqşamı künleri Peyğamberimiz bu şekilde orazanı tutqandır, bizlerge de tavsiye etkendir. Elbette ki, o vaqıtnıñ şaraitine azçıq da baqmaq kerek. Peyğamberimizniñ bir aytqan sözü bar, Oraza tutuñız, sağlıqlı oluñız. Yani, bugün, meselâ, adam hasta olsa, dohturğa bara, adam oña diyeta yaza. Ya diyetanı tuta, onı aşamay, bunı aşamay, onı içmey, bunı, bundan vazgeçe. Peyğamberimizniñ, işte, yapqan ve uyğulağan bir diyetası bar, o da orazadır. Meselâ, sağlıq içün faydalı. Sevap qazanasıñ, em sağlıqqa qavuşasıñ, em aynı zamanda Allah'ın razılığını qazanasıñ, çünki bu, Ramazan ayında tutulğan orazanıñ tışındaki orazadır, nafile orazadır. Sevabı ayrıdır, elbette ki. Bunı er kes etalmay. Devamlı etkenler az. Peyğamberimiz bunı etkendir. Bizlerge de bir nümünedir Peyğamberimiz. İşte, Peyğamberimizniñ küçlü bir sünnetidir bu. Musulmanlar onı uyğulasa, ömürlerine keçirse, aytqanım kibi, em Savapnı qazanırlar, em sağlıq cietinden faydalıdır. Allahu Tealânıñ ve Peyğamberimizniñ her tavsiyesinde, yasaq ve emrinde büyük ikmetler vardır. Em fayda. Em faydalar vardır. Elbette, bizler insan olıp, zayıf yaratılğan bir varlıqlar olıp, o ikmetlerniñ, o faydalarnıñ çoqsu vaqıt farqında degilmiz, añlamaymız. Belki de añlamağa istemeymiz. Çünki Allahu Teala bizlerge añlaşılmayacaq, aqılnen varılmayacaq veya işte yapılmayacaq şeylerni emretmez ve yasaqlamaz. Onıñ içün çoqusı vaqıt insanğa bağlı olğan bir şey, bizler ne qadar areket etsek, ne qadar ıntılsaq bu işlerge, onıñ temelde ne yata, sebebi nedir, aceba bunıñ ikmeti, faydası nedir, bunı yapqan peyğamberdir, bunı aytqan Allahu Teala'dır, dep eger bu meselelerge bizler bu şekilde yanaşsaq, Yani din. büyük bir çoqraqtır. Qıyametke qadar içinde neler-neler çıqar. Tek faydalanmaq. Tek faydalanmaq kerek, faydalanmağa bilmek kerek. Onıñ içün dünya yaratılğandır, insanlar bu dünyada yaşar, Allahu Teala bir peyğamber yollar, din yollar, bu bizim içündir. Bizim ondan faydalanmamız içündir. Allahu Teala öz qullarına zulum etmek içün veya yaramay, faydasız bir şeyler emretmez ve bizge yollamaz. Onıñ içün bizler, birinci musulman olğanımız içün, bularğa ayrı bir diqqat ayırsaq, inşallah, çoq şeyler çıqar içinden ve savaplar qazanırmız, em eñ güzel bir şekilde faydalanğan olurmız. Yani çünki Allah er şeyni bizim içün yarattı. Kerçekten. Elbette ki. Adamın köterip olamacaq şey adamnıñ omuzlarına yüklenmez ebet. Elbette, o da Qurandaki bir ayettir. Allah dey, insannıñ köteremeycegi bir yükni Allah oña yüklemez. Allahu Teala bizge nasıl bir emir etken olsa, meselâ, Ramazan ayında bir ay boyunca oraza tutacaqsıñ, dey Allah. E, demek o bizge Sabahtan aş aqşama qadar, temçitten eftarğa qadar bizler onı demek yapa bilemiz. Bizim fıtratımızğa, bizim yaratılışımızğa uyğun bir şeydir. Allah bizge aç qalıp da, susuz qalıp, zornen çekişip qıynalmaq, elbette ki, bizge istemez. Onıñ içinde büyük ikmetler, qıymetler bar. Mına bu aytıp keçtiñiz, ocam, men bellesem, teleseyircilerimizge bizler añlatmaq kerekmiz. Dört aram ay dediñiz. Lâkin bugünde-bugün qırımtatar tilinde aram sözü bu yaramay sözniñ bir manadaş olıp kelmektedir. Bu aram degenleri bu aylarda cenkler yasaq etilgeni bu aqtadır, e? Recep bir şeyden saqınmaq demek, Recep ayı. Meselâ, manasını eger açıqlasaq, bir şeyden saqınmaq. Yani aram degenimiz şey arapçanıñ sözlük manasına eger baqacaq olsaq, Yasaq demektir. Meselâ, domuz etini aşamaq haramdır, yasaqtır, mümkün degildir demektir. Yani o bir diniy terminologiya, Quranda keçken aram sözü, yani yasaq etilgen şeylerdir. Elâl şey, dozvolennyy, rusça aytqanımız şey, yani mübah, qullanılması mümkün olğan şeyler elâldır. Amma aram yasaq olğan şeylerdir. Onıñ içün bu dört ay angi aylar? Muharrem ayı. Muharrem ayını bilemiz, bizim taqvimimiz, qameri taqvimimiz Muharrem ayından başlar. Muharremniñ adıñ içinde haram sözü saqlı, Muharram, aslında onı arapça telâffuz etecek olsaq, haram ayı. Meselâ, Recep ayı bir şeyden uzaqlaşmaq manasını taşıy. Ondan soñ Zilqade, Zilhicce aylarında, meselâ, acılıq ibadeti yapıla. O aylarda da Allahu Teala dey, Kâbege kelgenlerge yol kesmek, olarnı Mekkeden quvmaq büyük bir günahtır, dey. Eskiden araplar, arap qabileleri bir-birinen çoq talaşa ediler, bir araya kelalmay ediler. Onıñ içün belli bir sıñırlar qoyuldı, işte haramdır degeni yasaqtır. Bu aylar içinde yapmañız. Kesin bir sürette, yani baqın, cail araplar bile O zamanlarda o sıñırlarğa uya ediler, etmey ediler yani. Haram degenleri bu şekilde añlamaq kerek, ebet. Mına aytıp keçtiñiz, güzel bir sözni qullandıñız, temçit degen sözüni. Bunıñ içün çoq sağ oluñız. Ne içün añlatırım, soñki vaqıtları, afsus ki, bizim halqımıznıñ arasında suhur sözü qullanıla. Bu, elbette, yañlış degil, amma men bellesem, bizim qırımtatar tilimizniñ dülberligini, aenkligini saqlamaq içün bizler özümizniñ tilimizge ait sözlerni qullanmaq kerekmiz, doğrumı? Doğru aytasız. Em de mına bu suhur sözüniñ manasını, men bellesem, añlatırsızım. Bu, ebet, yañlış degil, amma qaydan kelip çıqqanı ve ne mana suhur dep qullanılğanı? Suhur demek, sehara, arapçadan kelgen bir fiil bu, uyanıq qalmaq, yuqsuzlıq demek. Meselâ, Sohur, işte, o saba saatlerinde, saba namazınıñ vaqtı kirmezden ögüne bizler uyanamız, sohur yapmaq içün. İşte, uyqusız qalamız. Uyanmaq içün. Uyanmaq, ebet. O manağa kele sözlük manası, suhur, uyanıq qalmaq. Arapçadan alınğan bir kelime bizim tilimizde. Qullanılmasında men er angi bir sıqıntı, problema körmeyim. Çünki çoq böyle farqlı kelimeler bar tilimizde, arapçada alınğan ve bizler onı sevine-sevine qullanamız. Amma temçit sözüniñ manasına eger baqacaq olsaq, mecd demek, o da arapça bir söz. Arapça? Baqın. Qarşılıq yoq. Baqın, mecd demek namlı, şanlı demek. Meselâ, bizde Mecit degen ad bar. Eyi. Onıñ etimologiyasına eger baqsañız, Namlı, şanlı demek insan. Adamğa qoyğanımız adnıñ manası bu ola. Onıñ içün eskiden bu şekilde yapıla edi. Meselâ, insanlar orazağa niyetlendi, oraza başladı, niyetlendiler aqşamdan, sabah temçitke turacaqlar. İşte, sohurğa turacaqlar. Evelden insanlarnı uyatmaq içün, ale daa, meselâ, men bugün de-bugün Türkiyede bunı körem. Acayip bir adet bar, sabadan Bar. uyandırıp yürgenleri, e? Uyandırmaq, ebet, uyandıralar sabadan. Nenen? Davul sesinen, meselâ. Osmanlı zamanında o şekilde devam etken, bugüngecek devam ettireler o adetni. Amma evelden insanlarğa ezan oqup, salâvatlar ketirip, zikirler oqup yücelte ediler. Allahnı, Peyğamberni, adını, namını, şanını yüceltmek demek işte temcit. İnsanlarnı yuqudan uyatmaq içün oqulğan ezanlar, zikirler, salâvatlar işte temcit ola. Onıñ manası da o qadar dülber, Dülber. güzel. Men bellesem, bizler epimiz temcit sözüne qaytmaq kerekmiz. Onı, elbette. Em de onı qullanmaq kerekmiz, ocam. Bizim halqnıñ içinde eñ çoq qullanılğan söz, er kesniñ añlağanı bir söz, qullanılsa daa güzeldir. Bizge has dep aytamız bu sözni, öyle olsun. Olsun. Amma, elbette ki, başqa türlü eger qullanılğan olsa, ona yañlış dep aytalmaymız, çünki onıñ da bir yeri bar bu işiñ içinde. Bar, ebet. Amma o manaca köresiz, tek bir fiilni añlata. Ocam, bizim yaşağan dünyamız faniy dünyadır. Ebet, er kezge belli olğanı kibi, baqiy dünyağa keçecemiz. Şu cümleden bir çoq meseleler ortağa çıqa. Misal olaraq, cenazeden soñ birevniñ evine musafirlikke kirmege omay degen fikir bar bizim halqımıznıñ arasında. Bu aqta siz ne aytıp olar ediñiz? Zaman içinde öyle bir inanış peyda oldı halqnıñ içinde. Çünki insanlar çoqusı şeylerge inanırlar, amma er daim o doğru olur degen bir qaide yoqtır. Zamanında, meselâ, insanlar ayğa tabınğanlar, küneşke tabınğanlar. Alâ bugün yañı ay doğsa, yañı ay duası bar da bizde. Ebet, şimdi böyle bir qaide olmağanı içün biz onı araştırmaq kerekmiz. Temeli nedir? Qaydan kele? Ne içün böyle qullanıla halqnıñ içinde? Nasıl bir mana taşıy? İşte, meselâ, bilgenim qadar, insanlar, eger cenazeden soñ birevniñ evine kirseñ, seniñ evinden de bir cenaze çıqar, bir añlayış peyda ol. E, elbette, çıqacaq. Bir kün ola, çıqacaq. Doğmaqtan qalmağan, ölmekten qalmaz. Ölmekten de qalmaz, elbette. Şimdi, insanlar ölümden o qadar çoq qorqalar ki, öz-özüne böyle acayip bir manalar içergen şeylerge inanmağa başlaylar. Ya bunlar aslında temeli olmağan şeyler. Yani bizim qader añlayışımız bar, qader. Allahu Teala vaqtıñ, saatıñ kelgende seniñ canıñı alacaqtır. Ve seniñ vaqtıñ-saatıñ kelmegen olsa, istese tepeden taşlar tökülsin, yağmur kibi tüşsün, bu dünyada yaşamağa devam etersiñ. Doğru. Onıñ içün biz çoq misaller bilemiz tarihte. Adamın başına qurşun kire, adam sağ qala. Normal bir şekilde adam ölmesi kerek. Allahu Teala eger istemese, Vaqtı-saatı kelmegenden Señ soñ, vaqtıñ-saatıñ ebet. kelmegen olsa, sen ölmezsiñ. Onıñ içün bu şeylerge inanmaq ciddiyetsizliktir. Em de dinge azıcıq ters Dinge kelgen ters bir, e? kelir. Qader añlayışı, biz musulmanlar olaraq Amentu dep oquğanımız dua, Ve bil qaderi hayrihi ve şerrihi min Allahi Teala. Biz qaderge inanırmız ve hayır ve yaramaylıq, şer yani Allahtan kelgenine inanamız. Yani her şey Allah'ın elinde olğanı içün, bu şeylerge eger işansaq, inansaq, demek ki, dinimizniñ qoyğan temel ve esaslarına azçıq da ters areket etken olurmız. Em de uzaqlaşacaqtırmız dinden, doğrumı? Elbette ki, Mıtlaqa uzaqlaşacaqmız. uzaqlaşacaqmız. Bizge Allahu Teala bir şey emir ete, bir qanun-qaide qoya, Peyğamberimiz de onı tafsilâtlıca bizge ögrete, añlata, anıqlap bere. Bizler de, ya işte, cenazeden qaytqandan soñ, birevniñ evine kirseñ, yaramay işte, yap, kirmeñiz saqın. Aytqanıñız kibi, güzel bir cümle oldı. Yani doğmaqtan qalmağan, ölümden de qalmaz. Bir kün ola, o er haneden cenaze çıqacaqtır. O dünyanıñ kerçegidir bu. Yani Allahu Taalânıñ qoyğan qanun-qaidesidir bu. Yani kimse bundan raatsız olmasın. Saatını, vaqtını, elbette ki, Allah belirler, amma sen o vaqıt, saat kelmezden ögüne Oña azır olmaq kereksiñ. Sen aslında bir insan olaraq, bir musulman olaraq oña azırlığını yapmaq kereksiñ. Yoqsa, oturıp da, keregi yoq, şu evge kirmeñ, ya kirgen olsam ne olur? Meselâ, böyle şeylerge bizim qaderimizni bağlamaq, bular işte hurafe, yani dinden uzaqlaştırır aytqanıñız kibi. Onıñ içün böyle şeylerge pek emiyet vermemek kerek. Halqımızğa da bunı men aytmağa isteyim. Çünki bizler musulmanmız. Şükür Allahqa, evel-ezelden, yani sekizinci asırdan başlap bizler, bu topraqlarda İslâm dini bar, bizler eger musulmanım dep ayta olsaq özümizge, bu adqa lâyıq olmaq kerekmiz. Doğru. Onıñ içün elimizden kelgenini qadar bizim dinimizniñ temellerini. Yasaq ve emirlerini azçıq da ögrenmek kerek. Mıtlaqa. Elbette. Kerçek, bu aytalar da, 40 yıl qırğınlıq ketken, eceli yetken ölgen. Ebet. Eceli yetmezden kimse ebet bu dünyanı terk etmez. Ebette, elbette. Ocam, daa böyle bir ciddiy mesele bar. Soñki vaqıtlarda baştaş meselesine kelgende, o baştaşlarğa adamnıñ portretini ya da resimini qoyalar. Bu aqta bizim teleseyircilerimizge tafsilâtlıca añlatsañız, bunıñ faydası, zararı aqqında, olurmı, olmazmı İslâm dininde? Peyğamberimizniñ bir aytqan sözü bar, Qıyamet kününde resim çizgen adamğa şu şekilde aytılacaqtır, Ey, falanca, o çizgen resimge can ber, canlandır onı. Elbette ki, ruh vermek, canlandırmaq Allahqa mahsus olğan bir şeydir. İnsan onı yapalmaycaq. Yani o yerde, baqın, nasıl bir sana yaşanacaq. İşte, insan onı yapamağandan soñ, Allahu Teala deycek ki, meleklerine onı cehennemge atıñız. Sen Allahqa vızov mı yapasıñ? Allahu Tealanıñ çizgen süretine yaqın bir şey sen de mi icat ettiñ? Sen de cüret ettiñ manasında yani. Olmaz. Meselâ, bir varlıqnı klon degenimiz şey, olar da haramdır dinimizde. Yani Allahu Tealanıñ yaratqanına benzeri bir şey yaratmağa areket etmek, bu insanğa lâyıq körülmegen, yani aciz ve zayıf yaratılğan bir insanğa yaraşmağan bir şeydir. Aslında, yapalmaz da Allahu Tealanıñ yaratqanı kibi. Çünki Allah yoqtan var eter. Hiç bir şey yoq olğanda, Allah Kun feyekun dedi, Ol, ve o oluverdi. Dünyanı, kâinatnı, bütün her şeyni, mahlüqatnı Allah hiç yoqtan var etti. Amma insan var olğan şeylerden icat eter, çıqarır. Onıñ içün insan buña ne qadar areket etse de, Allahu Tealânıñ yapqanı kibi yapalmaz hiç bir vaqıt, amma Bu Allahqa qarşı ters bir arekettir. Onıñ içün Yani qatiyen yasaq etilgen bir yasaqtır. areket. Dinimizde Olmaz. can taşığan varlıqlarnıñ resmini çizmek yasaqtır. Ayvan olsun, insan olsun, işte. Meselâ, tabiat çize bilirsiñiz. Terekler, dağlar, taşlar, çiziñiz, problema yoq. Amma bu ruh, can taşığan şeylerni çizmek yasaq. Bu bir. Ekinciden, bu baş taşlarına kelgende işte, bizler şu şekilde men eşitem halqtan, deyler ki, ya yoldan keçkenler resimge baqıp tanırlar adamnı. Sen öz fikirine, öz bilgilerine köre tüşünesiñ sen. Amma sen Allahu Taalanıñ ne degenine, Peyğamberimizniñ ne degenine hiç baqmaysıñ ki. Sen o yatqan mevtanı, yaqınnı azapqa oğratasıñ. Çünki şefaat melekleri kelmez. Melekler böyle canlı resim olğan yerlerge kirmezler. Evde de böyle canlı resimler olsa, melekler kirmez, uzaqlaşır ondan. Şefaat melekleri mevtağa şefaat eterler. Amma sen resmini qoyasıñ, bir de adam boyunda qoyasıñ, eline bir alet tutturasıñ, acayip-acayip fotografiyalar qoyalar, resimler. Sen öz yaqınını, öz tuvğanını o azapqa oğratqanından seniñ haberiñ yoq. Qatiyen yasaqtır. Bir de başqa adetlerde bu olğanı içün, meselâ, hristianlarda bu adet bar. Yani, Peyğamberimiz dey, Men ğaşşena, men teşebbehe bi qavmin, fehuve minhum. Yani, kim bir milletke oşasa, olardan olur, dey. Bizler yapqan bayramlarımız, yürüşimiz, turuşımız, baş taşlarımız, er şey başqa milletten miras olıp alınğan şeyler oldı, afsus ki. Bizim özümizniñ o qadar namlı, şanlı tarihimiz bar, ter-temiz bir dinimiz olğan vaqıtte bizler başqa insanlarnıñ dinlerine ıntılıp, olarnıñ yapqan adetlerini bizler de bugün yapamız. Bu qatiyen yasaqtır dinimizde ve bundan da ğayrı, resimden de ğayrı şunı da demek isteyim, meselâ, cansız çiçekler de qoyalar qabriñ üstüne. Bu cansız çiçekler bizim adetlerimizde yoq. Ne adetimizde, ne dinimizde hiç bir yerde yoq. Bu hristianlardan, başqa dinlerden kelgen bir adettir. Bizde tavsiye etilgen nedir? O mezarıñ üstüne canlı bir şey saçmaqtır. Çünki Allahu Teala Quran-ı Kerimde dey, Yerniñ ve kökniñ arasında olğan her canlı şey, her mahlüqat Allahnı añar. Lâ ilâhe illâllah der. Ve lâ tefkahûne tesbihahum dep Allahu Teala buyura. Amma siz olarnıñ o zikirlerini, olarnıñ o şanlandırmalarını, işte Allahnıñ yüceltmelerini siz añlamazsıñız dey. Eşitmezsiñiz, bilmezsiñiz yani. Amma er canlı şey Allahnı añar ve o qabirde yatqan insanğa qabir azabından qorçalanmağa bir sebebiyet olur. Canlı çiçek ola bilir, terekçik kenarında bir yerde ola bilir. Yani Aq bardaçıqlar olsun. Peyğamberimiz çünki E. bir kün bir yoldan keçkende eki qabirge diqqatını çekti ve dedi ki, bu qabirde insanlar azap çekeler. Sebebi, işte, ayaq üstünde acetlerini bitirgenleri içün, o da pislik olğanı içün, o, Ebet. oña diqqat etmegenleri içün, dey, azap çekeler. Yani, şu yerde mevzudan tış malümat birazçıq ola bilir, amma şu añlamda men bu hadisni ketirem. Yani, qabir azabı degen şey bar. Qabir azabını yengilleştirecek Peyğamberimiz ne yaptı? Palma degenimiz Qutaçıq alıp. qutaçıqnı qırdı, sındırdı ve tıqtı o qabirniñ içine ve dedi ki, bular yeşil qalğanı müddetçe olar azabından qurtulırlar, azabları yengilleşir. Sünnette bar, dinimizde bar. Yeter ki, bizler talap eteyik, baqayıq, araştırayıq, soraştırayıq, bileyik ve oña köre areket eteyik. Bütün bular bilmemezlikten olğan şeyler demek istegenim, yani eñ soñunda. Sağ oluñ, kerçekten de çoqtan-çoq faydalı şeyler ayttıñız. Bizim tele yayınımızğa kelip studiyamıznı yarıştırğanıñız içün kene de çoq sağ oluñız, Edem Allah razı oca. olsun, sağ oluñ. Sayğılı teleseyirciler, bugünki programmamız soñuna yetti. Körgenimiz kibi, bizim daa ögrenilecek şeylerimiz pek çoqtır. Şu sebepten bizler epimiz din ocalarınıñ aytqanlarına muqayt olmaq kerekmiz ve olarnıñ aytqanlarına köre areket etmelimiz. Bugünki programmamız ise soñuna yetti. Kene de hatırlatmaq ister edim, bugünki bizim musafirimiz Kebir caminiñ imamı, din ocası Edem oca Lümanov edi. Efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.